Malɛ kɛ run waŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath diaal cä yɛ ner kä malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yaa. Ba bɛ rɛy ɛn täämɛ ɣän nyimandun ni Mary. General Mary Yaŋ Dɔw Pal. Ala kuäär Division 20 kä social media. Ba bɛ rɛy täämɛ kɔ jɛn ba kɔn ben kam update ni tin ci tuɔɔn walɛ. Rɛy dhɔaaran kɛɛliw kä ba bɛ raar bak report. Yeah, so ba bɛ raar kɛ report. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä lua̱ŋä ko̱ bia kä cia kä nɛ kɔn tin go̱o̱rɛ wä ba lar kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Ba lar yɛ wä rɛy dhɔaaran ca ba kɛ jɛn malä ma tɔɔdɛ mɔ gua̱a̱th ni diaal kɔn a te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Rɛy lɔkä. Rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Ayot. Wä bä rɛy ro̱o̱l mun ji̱ käny la mun la Jɔr State. Tɛkɛ jɔw mi ci ben kä jɔw mɛ wɛɛ kä kɔn i̱ di kɔn cɔal kɛ ji̱ social media, sorry. Ruac mɛ ca lar ni kɛ cäŋ ɛ dan kä ŋän ca lat bä ni ciaŋ. Lakin ŋuɔ̱t dɛ kɛ mi kuɛ continue kä kɔn tɛ ruac mɛ ca lat ji̱ kumɛ dan. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱ni ɣöö jɛn banɛ kulɛ lät kɛ duɔ̱p kɛl. Ba nyɔk kɛ mɛ ba nyɔk kɛ lat. Kä wee kä kɔn i̱ diaal kɔn i̱ lat kɛ report ni kɛn kä social media ca jɔwä mɛ ca lar ɣöö mi tɛk kɛ gua̱a̱ mi cia na nɛn ca wi̱c jɛn ca luɔc thi̱n. Wa pan ni ɣöö lar ni jɛ ka wee na kä bikɛ com ni gua̱a̱ mɛnɛ. Riet mi cɔal i̱ ɣöö ka wee na cikɛ ka̱c raar kä bikɛ com ni gua̱a̱ mɛnɛ wa pan ni jɛ. A wa kɔn mi cikɛ cop ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi tɛk kɛ gua̱a̱ mi cikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö kɛn i̱ di diaal ti kɛn i̱ di la luɔc kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Ce̱tkɛ min cia liŋ a walɛ ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ ba liet cikɛ nɛ kɔn ti kap kɛ ko̱r ɛ kɛn kual a luɔc ni ja̱a̱ŋ jɔw. Luni ɣöö ji̱n mi la di report lar ɛ ɣöö jɛn ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r ca naath ca kä ma̱a̱ kɛn. Cikɛ jiɛɛn dhɔriɛn kɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Adɔ̱ŋ kɛnɛ ba liet cikɛ jiɛɛn ala ɣöö jɛn ca ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Nathɛr. Kɛnɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ county Ulaŋ cikɛ ben ala ɣöö kɛn mak kɛ kɛ kɛn. So ca kä luɔc jɔw cikɛ cop ni ɛn gua̱a̱ cikɛ cop thi̱n ɔ jɛ report dan lat kɔn ɛn ɛmɔ kä wa mi cikɛ cop. Ɛ ci gaat ɛ cikɛ cop gua̱a̱ tekɛ thi̱n ɛ please, please. Kɔn nɛy ni diaal kɔn ruac kä social media cɛ jiäk ɣɔ̱ ŋuan kɔn. Ɛ wa ca jɛ bi lar ɛ ɣöö kɛn cikɛ cop wi̱ni ɛ gaat jäl kɛ ja̱liɛn. Nɛmɛ naŋ ɛ jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn nɛy diaal tin kɔn tin lat kɛ news ɛ kɛn. Ruac dɔ̱ŋdiɛn i̱ ca nöm ni ŋa̱ kɛn ɛ wa kɛn nɛn kä kɔn. A kɛn ti diaal ni kɔn lat yɛn a kä social media nɛn ɛ kä gɔ̱r nɛ yɛ. A wa ji̱ ram mi la ruac ji̱ la ɣöö jɛn la lat di mi kän nɛ yɛ la rɔ kɔn. Gɔ̱r nɛ yi piny kä ŋäcnɛ ɣöö one day ti kɛ problem gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Ni kä ti kɔn lat kɛ enemy ti la wä yɛn kɛ kap puɔ̱nyda. Ɛn ɣöö tɛkɛ ti tuɔɔk kä kɔ piny gua̱a̱th ɛmɛ ciɛ ca kɛ da̱k kärɔ. Ti la lat kɛ enemy kä bikɛ bɛ la̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ciötda ɛ kɛn ni nɛn kä yɛ. Mi luni ɣöö ruac ɛmɛ ca lar kɛn ɣöö ba lo̱ŋ yɛ. A wa te yɛn kɛ problem yɛn ɛ diaal kɔn ala yɛn jɔw enemy la yɛn a bä bɛ report kä bia la nuɔ̱ɔ̱ri. A kɛn ni kɛn pua̱nykiɛn ro̱ŋ kɛ kä ɣöö mi tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t ba report. Ɛ nɛɛkiɛn tin kɔn in ca thɛlɛ kɛ kɛn ɣöö bikɛ ruac kɛ kɛ. Ruac ɛmɛ ca lar ɣöö mi tɛkɛ gua̱a̱m wä gaat wä kɛ thi̱n cuanɛ rɔ nyɔk kɛ bä raar. A banɛ lar ɣöö jɛn ci wä wi̱nɛ. Min ci rɔɔdɛ la̱t kä ba liet nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO min jäl kɛɛl kui̱ ɛmɔ. Ma kɛn kɛ ŋäni ciaŋ a cäŋ ɛ dan ɣöö cikɛ jiɛɛn kä naath. Ca gaat ca kä wä nääk kɛn. So ma kɛn ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Nathɛr. Mi luni ɣöö luɔc kɛn ni duɔ̱ɔ̱rɛ caap Nathɛr mi tɛ gua̱a̱m cikɛ wä thi̱n. Thilɛ kɔn ruac mi ba la̱r naath ɛ wa kɔn la kɔn ko̱r ɛ däk. Thop kɔn information ni indirect kä ca kɔn ŋic. Kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media ca kɔn ŋic ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mi lär raan ɣöö nɛnɛ ŋän bä in tämɛ in duɔ̱ɔ̱r cɛ röm gua̱a̱mɛ nɛ kä bi mäni gua̱a̱mi. Jiöwni raan mi rial rɔɔdu kä ca jɔwdan ca ŋi̱i̱c kɔn ruac kä social media kä ca kɔn kum. Nɔmɔ jɛn an gɔrɔ bä la̱r yɛ mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r ce̱tkɛ min cia lɛ cia nɛn. Min ci ji̱ tɛɛr cikɛ ben kä kɛ kɛn ca kɛ peth ɛ kɛn. Cikɛ nyieny kɛ kɛ kä jɛn ca kɛ lɛ jɔw. Luni ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ ba liet min cuɔp kɛ jɛ cuɔp kɛ jɛ kɔ ca na bɛ dɛp. Ca gaŋ dɔr ki̱i̱r kɛnɛ kumɛ SPLA-IO ca kɛ bɛ dɛp gua̱n tekɛ thi̱n kän tämɛ ca kɛ luɔc jɔw. Luni ɣöö gua̱n nanɛ cikɛ cop thi̱n ɛ ji̱ dhɔaar kua̱r report. Nɛy ti kɔn wä na rɛy dhɔaariɛn ciɛ nɛy ti kɔn ca na juɔc rɛydiɛn a kä kua̱r report. Ɛ reaction ci te kui̱ kɛl reaction a wee gua̱thni diaal. Nɛy ti kɔn tekɛ cieŋ mi ci ca duany nɛy ti nyieeny kɛ naath. Nɛy ti ca bap tɔ. Ɛ kɛ ku report ɛ kɛn. Ciɛ la̱tdan ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi ci naath cikɛ cop thi̱n rɛy dɔr i̱ kiɛn wi̱ni mi. Kɛ ɣöö ba bä dɛm ni na kɛn mi ca na dɛp ɛ kɛn. Rɛy mi ciɛ käp ɛ la ɣöö ciɛ käp kɛ di bat la ti̱i̱ jɛ jɔw. Jɛn mi ciɛ ti̱i̱ jɔw rɛy puɔ̱nydɛ la bi̱i̱ bɛ nöŋ thok wa biɛ bɛ näm mi luni ɣöö jɛn ca kɔn dɛp ɛ kɛn. Ɛn gua̱a̱k wäkɛ thi̱n ɔ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th ca na ca kɛ dɔny, gua̱a̱th ca dɔny cio̱o̱k kɛn. Thilɛ kɔn, thilɛ mi cɔal report banɛ lat thi̱n. Thilɛ kɔn report banɛ lat thi̱n kɔn nɛy tin kɔn te kä social media kä ruac ɛmɛ bɛ piny. Bɛ kä nɛ kɔn tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. An liɛŋɛ jɛ gɔaa kɔn nɛy diaal kɔn te kä social media. Pal ni gaat tin kɔn lat kɛ nyin kiɛn, pal ni kɛ lat diɛn. Thilɛ mi cɔal report mi lat kɔn nɛ. I̱ cikɛ copä kä ka wee wanɛ mɛnɛ nɛ ca wee kɔn däk kɔn ko̱r. Kä lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ kɛ thaar rɔɔdɛ cɛ lɛ nyɔk. Mi ca gaat ti kɔn cɔal kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r ca kä bɛ dɛp today. Kä cikɛ nyin nɛ tɔrɔ gua̱a̱ ca copä kɛn a ji̱ cieŋ nɛn ca dɔny kɛn a kua report ɛ kɛn. Nuni ɣöö thilɛ kɔn mi lat kɔn ɛ thi̱n. Ruacdan ɛ lat kɔn ɛ ɣöö guɔ̱r ni gaat kɛ pal ciekɛ mi gɔaa ca lat mama muɔl diaal. Banɛ raar kɛ pal banɛ kuoth banɛ thiec ɣöö a jäl kɔɔriɛn gua̱a̱ wäkɛ thi̱n ɔ ciɛ latdan. So jɛn ɛnan ca lar nɔmɔ kä wa yɛn ɛ ti kɔn la yɛn propaganda min lat kɛ enemy la yɛn a lat gɔ̱a̱r kɛ ciötkun gɔ̱a̱r kɛ piny ɛ moment. Ɛ kɛn ni nɛmɛ ti ni thi̱n ɛ bi nɛy ɛ thuu. Mi luni ɣöö ji̱ ram mɔ mi ŋuc wi̱i̱ continue kɛ ɣöö la wi̱i̱ ciöt kɛ wi̱i̱ kɛ lat i̱ tɛk kɛ ni dee yi̱ thia̱a̱c i̱ tɛn i̱ tëëdi kɛ jɔw kua lat ɛ enemy. A wa thilɛ ji̱ dääk kɛ ja̱ŋ. Kä wa ji̱n puɔ̱nydu wa ram a la käm ji̱ information i̱ kɔmɔ ba kɔ go̱r kä mäni ji̱n bä ti̱i̱ kɛ riɛk. So ruac mɔ jɛn i̱ ca lat kɛ nhiam a bä lar kɔn. Ɛ rɛwdɛ mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ kui̱ dhɔaar rɛy lɔkä ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱cni thia̱a̱ŋ kä yɛ. Kä kɔn nɛy tin kɔn te kui̱ mɛ tin thieek thaak ni kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn te kä UK wä kä Africa ni thia̱a̱ŋ te kɔn jenä. Canɛ niɛn nyuurä kɛ mëë la rɔɔdɛ. Kä nɛy te kɔn te but kɛ mi wil kɛ na. Ca rɔ̱diɛn thia̱a̱ŋ ka rɛy kä mi a tekɛ thi̱nä. Ka rɛy kä mi a tekɛ thi̱nä lakin wä result. Kä result kɛ gui̱ny guɛy jɛ. Kɛ wä kiri nuk ti nan tɛ telephone cä mi cä receive nin kä kɛ gui̱ny guɛy jɛ. An ci gua̱a̱th cɛ cuɔp. An jiɔn a Kuoth Nhial, hallelujah. Min ba lar yɛ gɔaa kamnɛ rietdan gɔaa ni jɛn kamnɛ yɛ Kuoth Nhial. Ci gua̱a̱th cɛ cuɔp kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi ram mi ci ran dɛp. Bɛ consequences bɛ kɛ face. An jɛn la liɛp kɛn mi ba raar thokdan tääm ba nɛɛkiɛn kulɛ moc kɛ ca̱p ruac ba päl kä social media. Ni ɣöö kɛn nɛy tëë pan tëë but kɛ mi rɛy kɛ naath kɛn la ka wä wanɔ bikɛ wä wanɔ kä bikɛ wä wanɔ kä bikɛ wä wanɔ. Jɛn cikɛ rom kɛ ji̱kiɛn tin kɔn tin görkɛ. Ka la̱t kɛ la̱tdiɛn nä. So guɛy jɛ bi naath bikɛ report guɛy ni diaal ti ŋuan. An jiɔn a Kuoth Nhial, hallelujah. Jiɔn a Kuoth Nhial, jiɔn a jɛ, hallelujah. Jɛ report a bä ka̱m yɛn amɔ kɛ kui̱ kä mi tuɔɔr rɛy dhɔaar rɛy lɔkä. Ci thaak cɛ pɛn thi̱n. Ci nyaŋ cɛ tharɛ cɛ ruɔt thi̱n. Thaak cɛ pɛn thi̱n kä mi ci thaak cɛ pɛn thi̱n. Banɛ ku kuɛni di giɛɛni. Thaak kä mi dɔ̱diɛn a wä nhiam. A jɛ ruac in bi ruac kɛ ŋän amɔ. Kɛn diaal giaal kukɛ wiɛl guiäk a lɔl gɔ̱ŋ a täämɛ mɛl gɛ. Ci wiɛl giäk cɛ tuɔl guɔk kä mɛl gän jal ga̱a̱ŋni diaal giaal kɔl gɔɔni ci wä rɛy lɔl gɔɔkä. Cɛ tuɔl guɔk ɛ wäl gɔɔk kɛn diaal giaal ɛ täämɛ mɛl gɛ bikɛ wiɛl giäk kɛ jɔl gɔɔk jɔl giökni. Cikɛ bä wiɛl giäk kɛ jɔl gɔɔk ral gan. Ci thal gak cɛ pɛl gɛn thil gi̱n. Mëë dal gan cikɛ jɛl gɛn ɛ wäl gɔɔk ba dhɔr gɔɔl ba wä cual gua̱a̱th ɛ kɛl gɛn ɛ täämɛ mɛl gɛ ba nɛl gɛn jɛl gɛ ca bi lil gi̱n ni jɛl gɛ. Anɔmɔl gɔɔ ni kul guɔth nhial giɛl. Ci gual gua̱a̱th cɛ cɔl guɔth bɛ wäl gɔɔ bi kul guɔth nhial giɛl bɛ ril giɛl dal gan bɛ lil gi̱n. Kɛn diaal giɛl cikɛ bi kal ga̱a̱y. Min dal gan ca kɛ jɔl go̱o̱y ɛ lɔl gɔ̱ŋ kä täämɛ mɛl gɛ ka ni thil gi̱n kua kɛ jɔl go̱o̱y. Nɔmɔl gɔɔ ba lar gar yɛn diaal giɛl wäl gɔɔ kua continue gɔɔ kɛ pal gal. Kä kuɛ lar gar alɛ lu kuɛ wel gɛ alɛ lu yal gar. Sorry. Kuɛ wel gɛ alɛ lu yal gar. Okay. So jɛ ruac nan a ba lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn go̱o̱r yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ. Ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö kɔn banɛ biɛt di nɔnɔ ɣän ta̱a̱ kä report mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä report ɛmɛ. Bɛ gua̱thni diaal tin kɔn in ca yio̱w ca kä thol thi̱n kɛ ɣöö ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ cieŋ ɛ dan ɛ ɣöö kɔn ɛ ti ti täämɛ ti. Yio̱w ti kɔn thol kɔn a cakɛ wee kuɛn män a nyɔk. Ala ɣa̱c ɣöö mɛ ciɛ ɣa̱c ɣöö mɛ ciɛ kɛ ɣa̱c ɣöö nan la kuɛn ni män. Ɣa̱c ɣöö mɛ ci nɛy diaal cikɛ ben thi̱n kä nɛy diaal kɔn te thi̱n täämɛ. Kɛ manɛ dapä ti ca gaatkiɛn thuk run kä go̱r kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba thuk kɛn. Kua̱c la lar yɛn nɛ. Nɛy ti kɔn thol kɛ yio̱o̱kun kɛn diaal ni kui̱ cam ɣɔaa mɛ kɛɛliw. Report diɛn kɛɛliw bia liɛŋ kä Nuer.TV. Gua̱a̱th min ti thi̱n ji̱ ram mɔ mɛ guiy ŋä mɔ. Kä la nɛy ni ŋä lat a lat mɛ dɔ̱ŋ i̱ lat mɛ pek kä nyandɛ kä ruaadɛ ciɛ jɛ lat a ŋän kä rua. Kä tin diaal a kɔn a kua̱r report a täämɛ kɛ ti ca receive. Amäni ni a nɛy tin diaal a kɔn te piny ka guiy däŋ gua̱a̱th ɛmɛ täämɛ la ɣöö mi tɛɛkɛ mi cä mat thi̱n kä kän cop. Ba lar ɛ kɛn ɣöö nɔmɔ känɛ cop guäthdɛ. Bikɛ comment kä ba lar ɛ kɛn känɛ cop guäthdɛ. Kuayɛ lɛ jiök ɣöö a la report payɛ danɛ tuɔɔk kɛn ko̱r a la last month report. Ba tuɔɔk ɛn tämɛ la ɣöö jɛn ba tuɔɔk kɛ jɛ nuäär.tv. Kä tha̱a̱ŋ report dan dɔ̱diɛn bɛ bä raar irun. Report kui̱ yiëër kɛɛliw ba cɔal wi̱i̱ni kɛnɛ kua̱r tin ca ka̱m yio̱w. Kä bä ciötkiɛn bä kɛ la cɔal ɛ kɛn wi̱i̱ mäni yio̱wkiɛn tin kɔn in ca ŋun. Mi luni ɣöö cä ciötkun cä kɛ bi cɔl kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in ca yio̱w ca yɔr piny ŋuan kɛ. Ɛn report mi cä wee cɔal ɛn ciöt na ɣöö kua̱ny ɛn kɛ kɛ mi li̱eeth ɛn kɛ kä report nan ci wä kä gari gua̱thni diaal kɔn in thol na thi̱n. Derɛ ŋä naŋ ni thaak ni da̱a̱r, derɛ ŋä naŋ ni cäŋ däär, wäär da̱a̱r rɛw kɛnɛ cäŋ däär kiɛn da̱a̱r rɛw kɛ ŋuan kɔn. Duundɛ ɣöö la nɛn a bä la̱t, bä la̱t ni ɣöö jɛn ba kä cɔal wi̱i̱ni. But nyin nuäär.tv ba ciöt na ba ka cɔal kɛ kɛn cop kä kä muktäb nuäär.tv. Mi ci yio̱w ku ci käm nɛy ti kɔn te kä UK, ba ciötkun, ciöt nɛy ti kɔn te kä UK, ram nan ci yio̱w cikɛ käp, ba ciötdɛ ba cɔl ala kuäär dhɔaar ɛmɔ. Let's say England kɛɛliw, nɛy ti kɔn te kä England, ala kuäär yɛn nan käp kɛ, ba yio̱wkun diaal ba kä lar ɛ ɣöö kɛ yio̱w danɛ, kɛ payɛ danɛ ci wä. Inɔ bɛ mi ti kä US, ŋot ɛ bä still ba kuäär nan käp naath kä US, ba ciötdɛ ba cɔal. Wanɛ mɛ. Mäni nɛ kɛ mäni yio̱w ti kɔn ca jiäk kɛn ba kä cɔal wi̱i̱ni. Kɛn yio̱w diaal ɛ tɔ̱ tin kɔn bia liŋ a kuɛ tɛm ni ɛn tämɛ a wäärun kɛ yio̱w ti cop kä muktäb SPLA-IO. Kɛ yio̱w ti cop kä muktäb SPLA-IO. Kä nɛy diaal in kɔn te lätni. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ bilɛ dieu ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tɛkɛ gua̱a̱m ɛ wä yio̱w thi̱n. Kä jɛn reason ɛn an kualɛ jiöni yɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn channel nuäär.tv ɛ jɛn lät kɛ ŋa̱t kɛ mɔmɛndan. Ram mi wä kään ala ɣöö jɛn kään ciötdɛ kään ɛ jɔɔc gua̱a̱th ɛmɛ kään kuak ku cop. Nɛy diaal kɔn tin lät kä kua̱r kɔn diaal tin kɔn ɛ ka̱p kä kɔn ɛ kɛn ni kä Australia kä Canada, US. A wä wi̱i̱ni diaal ɛ ti la wi̱i̱ England ti te nɛy thi̱n ti kɛn diaal bikɛ ben ɛ ni mi ɛ ram mi thul privately la wä thul kɛ thuɔ̱ɔ̱lu. Kä mi nhɔk jɛ bä wä jɛn ba pek yio̱o̱niku ba bɛ lat, ba bɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. But nɛy tin kɔn in thɔl kɛ yio̱o̱ mɔmɛn ɛ kɛn kɛn diaal ba ciötkiɛn ba bɛ cɔal gua̱a̱th ɛmɛ. December kä mi lat kɛ nuäär.tv ba ku tok kɛ nuäär.tv today. Bia warɛgaknikun bia ka̱n kɛ ɣöö bä yɛ la̱r pek yio̱o̱ni ni kɔn in cia ti cia ŋun. Bä yɛ la̱r pek yio̱o̱ni kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ wee ciötkun cä kɛ cɔal. Bä yɛ kulɛ la̱r pek yio̱o̱ni tɛ kɔn ɛ canɛ thol ni kɛ last month. Amäni ni tuk path ɛmɛ. Kä December jɛn an a bä la̱t kɛ ɣöö jɛn an tämɛ la̱t ɛmɛ la̱t mi ku continue kä kɔn. Mun ɣöö jɛn an bi ben kä ŋäraar kä jɛn wä kɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ɛn ɣöö bä yɛ la̱r report ɛn an ɛn ci mi ca la̱t. Ciɛ cakɔ yio̱w path ɛ dan ɛ ci wä kɛnɛ nuth path ɛmɛ. Ba kɔ gät today ɛn la ɣöö jɛn bi nɛy to̱o̱ŋ ni new chapter. Yio̱w te bi ben irun tɔ ba kä gɔ̱a̱r pay rɛw. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɔn te kɔn lät kä bɛ kula tɛkɛ ca ŋɔa ca kɛ mɛth. Mi luni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bee kɛ kuëël rɛy, thilɛ tin mi ci wuɔ̱th mi bä rɛy. Dup diaal jɛn ca kɛ lep ɣööŋ kä nuäär.tv waŋdɛ tëë guiy. Amäni nɛy tin diaal kɔn ti la̱t kɛ yio̱w kɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca kɛ thul nɛy ti wa kuɛn ni kɛ män kɛ nɛy ti lua̱k kɛ ni gaatkun kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ nɛy ti cuɔ̱ŋ kɛ ni jiɛcdun. Kä kɛ nɛy ti go̱rkɛ ni mi ba lɛli ma ba lɛli kä mɔ. An ti diaal ti tin kɔn cɛ report tiɛ bä report ɛ kuɛ tɛm ni tämɛ wek kɛ wä nhiam. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn kɛ ti bi ben wanɛ kɛ wä nhiam kä bia tekɛ li̱eŋ. Duundɛ ɣöö cuk nan ɛ bä to̱o̱ŋ ni jɛ ba to̱o̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn tin ci bɛ ben däär kɛ tuk pay rɛw ɛmɛ. Nɛy ti ti ka̱n dho̱r kɔn ɛ bä kɛ thi̱n ce̱tkɛ tha̱a̱ŋ counties ni kɔn lat ɛ la lat kɛn kɛ ka̱n ɛ lat ɛ kɛn. Duundɛ ɣöö bä lat ni yio̱o̱kiɛn, yio̱o̱kiɛn ciɛ bä lat ni ciötkiɛn bat di yɔɔ bä nɔn ŋa̱t kä grand total kɛɛliw. Min ca jiäk ɛ nuɔ̱t.tv ɛ kuɛ tɛm ni kä pay diɔ̱k ɛ tuɔɔn ɛ la̱t. Sorry, kä pay kɛl ɛ tuɔɔn ɛ la̱t. Ɛ bä kä pay rɛw ɛmɛ. Ɛ bä kä cäŋ ɛ wal ɛmɛ cäŋ kä bärɔw kä pay rɛw. Bä kɛ ciöl yɛ kɛn diaal ɛ yio̱w diaal ɛ kɔn ci cop kä nuɔ̱t.tv kä ci cop kä nɛ kɔn. Amäni yɛn nɛ kɔn tin kɔn ti guiy bä ŋot ɛ bä still. Bia ka̱n bä la la̱t bä ɛ ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ mi kän cop kä yɛ yɔ. Bia lar kä bia nuɔ̱t.tv kuɛ expose. Wanɛ kɛɛl kä kanɛ galam ni kun nɛy tin kɔn ci ben kä jɛn rɛy ni̱n ti̱ti̱ ciɛ kä jɛn li̱th ɛ walɛ mɛ min ca ka̱m raar kä cäŋ kä bärɔw kä pay rɛw päthni. Kɛ kui̱ yio̱o̱ni gan kɔn tin kɔn tekɛ ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ gua̱n tɛɛr rɛy dhɔaaran mun lual. Ala ɣöö jɛn ram min ci ben kä kɔn ɛ dämanan mi cɔal kɛ Kundak Rut. Kundak Rut cɛ yio̱w ti 300, yio̱w ti 300 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Cɛ yio̱w ti 300 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Känɛ county dɛ mɛ bɛ thi̱n känɛ lar. Dämandan cɔalɛ Kundak Rut cɛ yio̱w ti 300 Australian dollars cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn kɛ gatdan ciɛ dämandan ciɛ gua̱ndan mi cɔal kɛ James Biɛl Malual. Cɛ yio̱w tok, cɛ yio̱w ti 25 ramɛ kɛ yio̱w ti kɔn ci pɛn kä telephone la Kenya shilling. Yio̱w ti ci pɛn kä telephone la Kenya shilling. Go̱o̱rɛ jɛ bä kɛ ciöl yɛ kɛ Kenya shilling kɛ ɣöö kɛn ka̱n kä gua̱r ŋä kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn kɛ yio̱w in ti kɛn. But kɛ yio̱w ti kɔn ci pɛn kä ramɛ nan cikɛ pɛn kä jɛ ɛ report in bee kä Kenya. So dämandan ni James Biɛl Malual cɛ yio̱w ti 25 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. 25 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. I think dee kɛ la yio̱w ti $240. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wänä a dämandan mi cɔal kɛ James Biɛl Malual. Ti kɔn kɛ gatdan kä gua̱ndan mi cɔal kɛ Isaac Luke. Isaac Luke cɛ yio̱w ti 19,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Isaac Luke cɛ yio̱w ti 19,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. So te kɔn kɛ dämandan ciɛ gatdan mi cɔal kɛ Ilul Gabriel Wel cɛ yio̱w ti 15,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn kɛ dämandan mi cɔal kɛ Gabriel Wel cɛ yio̱w ti 15,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. And then te kɔn kɛ nyimandan ciɛ mandan ciɛ dɔ̱ŋ dämandan mi cɔal kɛ Ladu. Ladu Laku. Ladu Laku. Ladu Laku cɛ yio̱w ti 24,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Ladu Laku cɛ yio̱w ti 24,000 Kenyan shilling cɛ kɛ yuɔr piny. Te kɔn ni ti ti kä kɛn i̱ ti kɔn in ci ben kä jɛn rɛy pay rɛw ɛmɛ tin gak kɛn report pay kɛl ɛ ci wä jɔw kɛn ɛ nuth pay rɛw. Ɛn te kɔn thin ɛn täämɛ mi luni ɣöö jɛn kɛn yio̱w diaal tin kɔn in ca jek ɛ Nuer.tv ɛ kuɛ tɛm ni kä cäŋ kä wäl bä däk kä pay diɔ̱k ɛ tuɔɔk ni fundraising. Ɛ bä walɛ ni kä ɛ kuɛ tuɔɔk ni kä cäŋ kä wäl bä däk kä pay diɔ̱k ɛ bä ni kä cäŋ kä bärɔw cɛ yio̱w ti 1,500 US dollar. Ala 1,500 US dollar cɛ kɛ jek kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ nɛy tin kɔn tin li̱w kɛ buɔth rɛy dhɔaaran. Ti̱ti̱ kɛ kɛn yio̱w ti kɔn ca jek ɛ Nuer.tv kä kɛ nɛy ti kɔn thɔl kɛ yio̱w ti̱ti̱ kɛ nɛy ti te wi̱i̱ni ti gööl. Ram kɛl ɛnan tekɛ yio̱w kä Kenya shilling a jɛ ram ɛnan jakä yio̱w kä jɛ wuni mi rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Africa kɛ ɣöö mi tɛk kɛ ram mi ca jiɛ ala ɣöö jɛn puɔ̱ny ɛ ka̱n nɛy ti̱ti̱ ka̱n kɛ jiɛ ba ram ɛ ba jiɛ kɛ namba rɛ kɔn ɛ lät kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ ti la ji̱ pay naan. So ram kɛl ɛmɛ mɛ te kä Kenya mɛ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a gatdan ciɛ dämandan mi cɔal kɛ i̱ ruɔ̱t a ram kɛl mi käp yio̱o̱k kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Kenya. Min ku yio̱w la wä jɛ kä piny bɛ wä kulɛ wä ka̱m nɛ kɔn mi wä kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ciɛ wä gua̱a̱k kua̱n jɛn bɛ kä wä ja̱ kän ti diaal ti ca kä report a kɛ nɛ kɔn diaal kɔn te piny ala wä cikɛ cop kä kɛ. Runi wä jɛn ram mi dɔ̱ŋdiɛn ɛnan ɛn ku yio̱o̱k kɔn kukɛ lɛ käp te kɔn ŋɛ nyir kɔn da̱a̱ rɛw ti la ji̱ pay nan rɛy dhɔaaran kä US ni wä ŋäc kɔn ram kɛl. But ca ram kɛl ca bä bɛ rɛy kɛ gua̱a̱th ëëdan but ka̱n ɛmɛ ciöl yɛ yɛn ji̱ Nuer.tv. Go̱rɛ jɛ wä bia tekɛ ŋäc today te kɔn kɛ mandan kä nyimandan ni Nyatɔɔni Ruay. Nyatɔɔni Ruay a ram kɛl mɛ cieŋ kä US al jɛ ram nan käp yio̱w ciɛ thul kɛl kɛ Nuer.tv. Mi luni wä jɛn thul lä kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ gaat kɔn tin kɔn cuc kɛ buɔth rɛy ko̱r nan ca nɛ kɔn ca kɛ däk thi̱n. Te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Thara Ruɔt, Thara Ruɔt a ram kɛl bä. Mi lo̱o̱ nyimandan ni Nyatɔɔni rɛy dhɔaar kä US kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ kɛnɛ ti kɔn tin thul kɛɛl kɛ yɛ. Ku la lo̱thdiɛn ɛ Mary Nyandɔw Pal mi ku ŋɔaani diaal ku la kuk report dämandan ni Ruɔt tɛk kä Kenya. And then te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyatɔɔni Ruth, Nyatɔɔni Ruay, sorry, Nyatɔɔni Ruay tɛk kä US, nyimandan ni Thara Ruɔt tɛk kä US. Kɛnɛ ti̱ti̱ kɛnɛ ti kɔn lär kɛ kɔn kɛɛl kä yio̱w diaal in kɔn ca jiɛk kɛn kä cäŋ wäl bädäk kä pay diɔ̱k, kä pay kɛl, sorry. Mi nhɔakä pay diɔ̱k nɛmɛ dɔ̱ŋ jɛn pay malä. Ni kɛ cäŋ kä wäl, ni kɛ cäŋ kä wäl bädäk kɛ fundraising tuɔɔk jɛ kɛ dee tin. Ni kɛ cäŋ kä wäl bädäk a bä ni kä cäŋ kä bärɔw walɛ. Ɛn walɛ nɛmɛ ba lar wä ca fundraising pay kɛl ɛ Nuer.tv cɛ gä. Cɛ gä la ɣöö ji̱ ram bi ben runä ba yio̱o̱ku diaal ba kä kɔn pay rɛw. A jɛn an dee go̱r nɔmɔ dee lar kɔn plus ɣöö tin diaal kɔn la kɛ rɛy dhɔaaran ca wuɔr ca to ɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä thilɛ ral gan mi bi rɔ lɔ ruac guɔɔc ɛ täämɛl gɛ. Kɛn diaal gɛɛr ku wël gɛ ciek kɛ böl go̱o̱r tal gaŋ. Thilɛ rual guɔy mi dɔŋ diɛl gɛn ma kual go̱r go̱r kɛl gɛn kɛ wël go̱r la kual lil gɛn mi kɔl gɔn ma tɔl gɔn te lar gaŋ gua̱a̱ mɛl gɛ jɛl gɛn mi kual a nal gaŋ. Ruac ba jakä kui̱ yɛ kä ca kɔn jiɔn nɛ kɔn in wee jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱ ca nhiamdiɛn ca rieth thi̱n ca yɛ nyɔk in ba report. Nɛy ti kɔn ca muɔ̱ndiɛn ca dɔny ciek kä bä lɛ rɔ kui̱ ɛmɛ wee ro̱l gan ki̱i̱rɛ. Ala gaat ki̱i̱r ca bä dɛp, gaat ki̱i̱r ca kɛ bä dɛp ni ciëndiɛn nyuur kɛ ni nyuuriɛn. Ca kɛ bä dɛp ni ciëndiɛn. Mëë danɛ ca ŋäc ɣöö ci tekɛ kac kɛ kɔn ɛ ci wä rɛy lɔkä wa ciɛ man kɛl wa kä luäk. Cua mac lɔ yɔt cäŋ kɔ lual gaa lɔ näk kɛ wä bikɛ ben mëë ci wä ku loc jɔw kɛ wä cɛn kɛn cikɛ loc jɔw. Mëë cikɛ loc jɔw kɛn gaat ki̱i̱r ɛ kɔn ɛ a wi̱i̱ ca juɔyɛ kɛn. Ɔn ca wä ku nyɔt dɛn in tämɛ. Tɛ miɛl ɛ rɔɔdɛ nä kä mɛl ɛ rɔɔdɛ mɔ ca wä thil ram mi ruac kä kɔn ji̱ ruac diaal kɔn nak ruac canɛ ko̱r nyɔt däk. Canɛ gaat nyɔk kɛ näk la kɔn ɛ bä la wä banɛ bɛ raar ba lar canɛ i̱ cɛ röm gua̱a̱mɛ kä bɛ röm gua̱a̱mɛ run. Kä ka wen ɛ wä guamɛ ca kɔn jiö no. Kɔn in diaal kɔn ruac. Ruac ɛmɛ lat ɛ ji̱ mɔ mɛn kä go̱o̱rɛ jɛ wä banɛ naŋ kärɔ̱dan kɛɛl kɔn in diaal kɔn ruac kä social media. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ ben no̱o̱ŋ yɛ. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ wä report dan wɛɛk kɛ wä nhiam. Ji̱ ram mɔ ki̱n ŋäc cop ɛ gua̱nan ti̱ti̱ la lät kɔn ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Lat in lät kɔn ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɔn Division 20 kä social media. Ca kɔn moc kɛ tham, cier kɛ tham gat a tuaŋ. Mi ri ɣöö ko̱r in tɛɛr kɔn ɛ ko̱r mi gɔaa kä tɛɛr lɔcdä ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ kɛ ɣöö ko̱run puɔ̱r Division 20 tɛɛr lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö yɛn diaal cia respond. Gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ cu go̱o̱ri jɛ ɣöö bɛ te bi cam. Kɔn diaal ɛn tämɛ kuanɛ däk kä ɣöö jɛn banɛ gaat kɔn banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Cia nɛn ɛn tämɛ ɣöö ca gɔ̱a̱ŋ dɔɔr ki̱i̱r bä ca bɛ nyɔk kɛ mi juaat kɛ jɛ. Bi gua̱a̱th tämɛ bikɛ la gua̱a̱th da̱a̱r rɛw. Kɛn counties da̱ŋ dhieec ciɛ bäkɛl in kɔn ɛ te ko̱o̱r. Yɛn ɛ kɔn ɛ kän ko̱o̱r wakä yɛ latdun. Kuändiɛn kɛnɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛ latdun. Ciekɛ kui̱ yiëër. Kui̱ yiëër county, kɛn counties diaal in kɔn te kui̱ yiëër. Ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi cɔalɛ ji̱ gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ. Gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ ji̱ ram mi nan ca juɔc dɔɔr kɛɛl kɛ ni ti ri nakä ti. Ala ɣöö thilɛ mi cɔalɛ ɣöö mi nakä run waŋ kɛnɛ thiaŋ, thilɛ jɛ. Ci na mi̱th kɛ run waŋ kɛnɛ thiaŋ gua̱a̱th ti̱thi̱n ɔ. Ca i̱ du mi ciɛ ma bi buut kɛ jɛ. Thilɛ ɣöö bi mi̱th kɛ la̱ny, la̱ny käm ni ɛ ga̱a̱r ɛ tɔ̱ tɛr kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱. Ji̱n county ni kui̱ yiëër, kamɛ nɛn ŋuɔ̱t dee la ɣöö kä kɛn jäl kɛ door to door. Kamɛ nɛn kän kɛ ni cop kä ji̱. La du ɣöö ji̱n bi gaat ti bikɛ moc kɛ ji̱ lac kamɛ lɛr ɔ. County ni da̱a̱n bä rɔw diaal te kui̱ yiëër cia tëë riɛk. Bia rɔ ruac ni kä wäl. Thilɛ ɣöö mɛnɛ thilɛ kɛ rɛw diɔ̱k kä thilɛ ruac mi dɔ̱diɛn ci kuɔ̱r Division 20 cɛ bä raar. Thilɛ ɣöö ŋak kɛnɛ ŋak kɔn diaal banɛ wä thi̱n. So jɛn ɛn lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö jɛ ruacni tin kɔn ɛ ba pek thi̱n ɛ ti̱ti̱ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar ŋuɔ̱tdɛ kɛ mɛ bä bä raar. Ɛ ɣöl gɔɔ ca lar ga̱r ɛ ɣöl gɔɔ kɛn diaal gɛl tɛmɛl gɛl kukɛ wil gui cär kɛ böl gɔɔ tal gaŋ. Hɛ hɛ. Cɛ tuɔl guɔk. Rɛy dhɔr gɔaa dar gaŋ kä lɔl gɔɔ ɛn tɛmɛl gɛl cɛ riɛl gɛl ɛ lɔl gɔɔ. Ca lar ga̱r ɛ kɛl gɛl ɛ ɣöl gɔɔ bikɛ mal ga̱r ɛ lɔl gɔɔ kä. Ɛn tɛmɛl gɛl cɛ bi thil gɛl ɣöl gɔɔ tɛk kɛ kuɔr guɔl mi ca nɛl gäk. A jɛn ɛn gɔr ba lar yɛn nɔmɔ tɛmɛ thilɛ ruacni kɛ kɛn banɛ nyɔk mi lat kɔn Kuoth mal tekɛ jɛ pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛ puɔth ma yɛn diaal tin ma nhɔk yɛn a kuɔt Division 20. A jɛn yɛ Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä ŋuɔn a yio̱w. Bye for now kä banɛ lɛ jiɛn.